Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Jumpa lagi di channel kesayangan kalian semua, channel kesayangan mania semua di Indonesia, tentunya teloletlovers guys. Ini lanjutan part 2-nya trip mania di Gunung Kidul bersama Artis dari PO Haryanto. Dan di sini dihadiri para busmania dan dari PO bus yang mengikuti trip pada siang ini guys. Saksikan, jangan lupa like, komen, dan di subscribe guys, supaya channelnya semakin berkembang, semakin semangat untuk menghibur para mania di seluruh Indonesia. Tanpa panjang lebar lagi, cekidot. Pertama 57 trans. Asik. So guys, ini TO dari Pantai Indrini menuju Jalan JLS. Kita tunggu di pertigaan ini guys. Suaranya sudah terdengar di selatan itu. Unitnya apa itu guys? Artis atau apa itu guys? Suaranya sudah menggelegar itu guys. Oh, angel head. Oke. Asik. Belakangnya ada Abah Momen Julian. Oke. Oh, Artis di belakang lagi itu Artis.
Mepet guys. Julian. Ayo Bapak, ayo. Asik. Oke. Masih ada lagi guys ini. Adu bersama. Ada Sultan Gresik HSI. Ayo le Basuri le. Asik. Macet guys, keadaannya macet di sini guys. Itu ada PHD Kenzo sama Sudirotunggajaya. Itu rombongan cahaya abadi. Samoa. Basuri le. Asik. Alah. Disusul PHD Kenzo. Ada Jaya. Sudah fasting guys. Suaranya keras. Asik. Itu TVD. Basuri le. Asik. Dilanjut lagi TVD. Maju. Ini apa guys? Ada unit. Oh, bebop guys dari sana guys, Marlen guys. Asik. Pesona.
Tanjung. Ada Cipta Raja. Ada lintang logo tebu. Kita lanjut ke JLS guys, kita hunting di sana. Video.
Julian, asik, asik. Angel Heart belakangnya guys. Ada TVD juga di belakang guys. Mania sepanjang jalan JLS ini.
Jadi rame banget guys. Coba skiingnya nggak kuat ini, berhenti.